Prokuradór-Jerál Repúblika hala'o serimónia lansamentu revista Ministériu Públiku ba edisaun primeiru. Lansamentu revista Ministériu Públiku ba edisaun primeiru ne'e hala'o iha Colmera, sesta semana kotuk. Prokuradór-Jerál Repúblika Nelson de Carvalho iha nia intervensaun dehan, revista trimestrál ne'e sai nu'udar espasu ida ba informasaun no reflesaun kona-ba papél Ministériu Públiku nian iha administrasaun justisa. Nia esplika, revista ne'e la'ós fó sai de'it faktu sira, nia kumpre misaun pedagójika no sívika ida, atu esplika atribuisaun no kompeténsia husi órgaun no servisu sira Ministériu Públiku nian ne'ebé instala ona, hodi fasilita asesu ba lei no justisa, no reforsa konsiénsia katak ne'e mak direitu fundamentál sidadaun sira-nian. Iha fatin hanesan, Adjuntu Prokuradór-Jerál da Repúblika, Pascásio da Rosa Alves mós agradese ba Prokuradór-Jerál ne'ebé iha komitmentu no inisiativa hakarak hamoris fila fali revista Ministériu Públiku nian. Terezinha de Deus, STL News.